Аилацәажәара аартуа Очамчыра араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Станислав Амҷба иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа ауааԥсыра еснагь иззыԥшу, изызҿлымҳау ракәны ишыҟоу. Абра иахьа нас шәааира аҵакы змоу усуп. Ажәлар бзиа ирбоит аиҳабыреи дареи аиқәшәарақәа анроуа, избан акәзар, урҭ роуп издыруа зегьы, ҳаԥхьаҟа ҳаззыԥшу иҟало аусқәа маншәалақәа, аманшәалара Анцәа иҟаиҵааит. Аиԥылараҿы раԥхьатәи ажәахә азкын Очамчыра араион асоциал-економикатә ҭагылазаашьа. Аҳасабырба аҟаҵараан иазгәаҭан цәыббра акынӡа инагӡаз араион абиуџьет ахашәалатә хәҭа 69 процент шартәо. Иазгәаҭан акоронавирустә ҿкы цәырҵижьҭеи араион аҿы иҟаз ауадаҩрақәа еиҳагьы ишрыцлаз. Уи инаҷыданы иазгәаҭан акоммуникациақәа ишахәҭоу еиԥш аус шырымуа. Акоммуникациақәа ақалақь аҟны, ну, абри 90 процент акәым, иара 100%-к износ рымоуп ҳәа уҳәартә аҟынӡа иҟоуп, уахь иаҵанакуеит ҳливневкақәа, ҳканализациақәа, ҳаҩнеихагылақәа, абарҭ аус рыдулара. Водопроводная система ҳәа ҳазҿу хәыҷӡак аҭагылазаашьа бааԥсханы иҟоуп. Ҳара асмета еиқәҳаршәеит, 1 909 000 рҟынӡа експертизагьы иахысит, ақьаадқәагьы нас убрахь акабинет министров аҟынӡагьы инеихьеит. Очамчыра аӡы насосная станциа ҳамаӡам. Мықәынтәи самотиокла аӡы, ақалақь зегьы абри самотиоклоуп аӡы шроуа, абасеин иахьа аӡы ннакылаӡом. Убас еиԥш иҟалар алшоит, ҳауаажәлар иахьа ақалақь аҟны инхо ӡыда инхар ауеит уаҵәы. Убри асмета аҭагылазаашьа, ҳҭагылазаашьа шәахәаԥшны џьара хылаԥшрак азыжәуп ҳәа ҳақәгәыӷуеит. Иара убас иазгәаҭан ақыҭанхамҩаҿгьы иӡбатәу азҵаарақәа шырацәоу, урҭ иреиуоуп анхаҩцәа иаадрыхуа аалыҵ ԥынгыла даҭиразы алшарақәа рыҟамзаара. Ақыҭанхамҩа аҟны иааҳрыхуа, иаадрыхуа ҳауаажәлар, аџьықәреи аадрыхуама, акарпыжә аадрыхуама, ацха знапы алаку, ҳараион аҟны ауаа, анхаҩцәа абра араион аҟны иаҳҭан, нас урҭ уахь Аҟәагьы инеихьеит, шәрацәажәахьеит, иаҳдыруеит, аха даараӡа, аиаша азыҳәан, ҿыӷәӷәала уҳәозар, аицәажәара ҳаман, абри раалыҵ аҭира азыҳәан ацха мацара акәӡам, аиаша азыҳәан, ауадаҩрақәа саргьы абра итәоу зегьы ақыҭа ҳалахәуп. Уи ацитрус аганахьала, уи иарбан уаҭәаҭых иаурыхлак иарбанзаалакгьы, аҭира уадаҩны абри проблеманы анхаҩы идхалоит хәыҷӡак, убри аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраарак ҳазрыҭар. Иара убас аилацәажәараҿы иҟаҵан Очамчыра араион ашәахтәқәа реизга иазкны аҳасабырба. Ашықәстәи аплан ҳарҭ ҳазхылаԥшуа ишьақәгылоуп 127 673 000 мааҭ рыла. Аамызтәи аплан шьақәгылоуп 93 569 000 мааҭ рыла. Иааизакны, аамыз рыла абиуџьет иаланагалоит 93 766 000 мааҭ аԥара. Процентла иаҳгозар, инагӡоуп 100 процентк рыла. Иаҳхысыз 2019-тәи шықәсеи сынтәатәи 20-тәи ашықәс абри аамызтәы уалацәажәозар, 7 миллионк рыла сынтәа иаҳа имаҷны еизгоуп ашәахтәқәа. Иахьазы Очамчыра араион ашәахтәқәа еизгарақәа рҿы ашәҟәы иҭагалоуп 156 аиурист хаҿқәеи 334 хаҭалатәи ахаҿқәеи. 156 аиурист хаҿқәа рахьынтәи иахьала зыԥсы ҭоу абухгалтер балансқәа аазҭо 89 роуп иҳамоу. Убарҭ рҟынтәи 40 хаҿы рбалансқәа, ну, ицқьоуп. Аиԥылараҿы ишьҭыхын араион аепидемиологиатә ҭагылазаашьа азҵаарагьы. Аслан Бжьаниа еиликаауан аҿкы аламырҵәаразы ашколқәа иахьынӡахәҭоу асанитартә нормақәа ирықәныҟәаларц ачымазара аҽацәыхьчаратә маҭәахәқәа рыла еиқәыршәоу, еиқәыршәаму, уи азҵаара иахәҭоу ахылаԥшра шамам анеилкааха, Аԥсны Ахада агәабзиарахьчареи аҵареи рминистрцәа дҵас ириҭеит уи иацклаԥшырц. Аԥсуа ажәахәқәа рымами, азҩа зӡаз иан дагеит ҳәа. Уи изы аҭагылазаашьа ҟамлароуп, аиаша еибаҳҳәалароуп. Иахьа убыс иҟалеит аҭагылазаашьа, иреиҳау апроблема, иҳамақәаз апроблемақәа раамышьҭахь абри ачымазара ицәырҵыз. Сара ас сызцәажәо сгәы шны сыҟаны, дарбанзаалакгьы сиацәҳандаз ҳәа сыҟаӡам, аха аиаша еибаҳҳәароуп, аиаша ҳдыруазароуп. Иҳалшо ала ҳацхраауеит, иҳалымшо, шҳалымшо наганы ишәаҳҳәоит. Аицәажәара иалахәыз еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ргәы иҵхоз азҵаарақәа рҭиуан. Зҵаарас исымоу убриоуп ҳқыҭаҟны илаҟәу алашара ацәашьы мҩаԥызго ашьаҟақәа рзыҳәан хәыҷык ҳманшәалам, ашьхгьы ҩуп, Абри хаҵгыларак иауазар, уа хыԥхьаӡара рацәоуп, аха Абызҭакны ҳәа иаҩызоуп алиниа, ауааԥсыра шәҟәынӡа аҭагылазаашьа ыҟоуп, арахә ашьхьеит, аха арахә усым. Абри ԥсыхәак аман цхыраарак иауазар, аҳәара дуӡӡа ақыҭа иқәынхо зегь рыхьӡала аҳәара дуӡӡа шәысҭоит. Аҳәара иҟашәҵаз сара уажәы исҳәар сҭахӡам, абригь-абригь амш азы ҳнеины шәызҵаара ҳаӡбоит ҳәа. Ԥхьан ҳалацәажәон, уи шәара шәқыҭа мацара азыҳәан акәӡам ипроблеман изыҟоу. Убри азы аҭагылазаашьа ақыҭақәа ахьыҟоу рацәоуп. Абри ус дуны иӡбатәуп. Ауаҩы нхаҩы даарыхит, аџьықәреи ааирыхт, ацитрус ааирыхәит, мааҭк изтәеит иџьабаа, аӡәгьы иааимхәар, мааҭк ҳәа изымҭир, иџьабаа хәы имоур, дзынхо, аенергетикагь зынхаӡом. Ахә ҳара иаҳзацымҵеит, иацаҳҵар ҳаилызкаауа дмаҷхеит. Иҟоу ахәыҷы ахә аԥара ҳзеизымгеит, иҟаҳҵоит, еизаҳгартә аамҭа аҭахуп, иҳаргылоит асчиотчикқәа. Изымшәаз итәы ҿаҳхуа, 40 капеик зымшәаз. Иара убас араион активи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи реиԥылараҿы ишьҭыхын арҵаҩцәа руалафахәы, ақыҭақәа рҿы аӡырыжәтә аҟамзаара, аспорт арҿиара уҳәа ирызкыз азҵаарақәа. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.